Se fai i a 2 quilomètres, tu. E ben, èra per mon oncle. Arribi amb de buòus, e le chauffeur se met: «E qué qu'as de fèr amb aquò? La farau pas trambiar.» Jo, mès un parelh de buòus, quand même, eh? Ramèl e Mascarèl s'apelavan. Tè que aviu pas acabat de descalar, quand agèu acabat, ai, i podètz anar. Fèi que me èri davant i buòus, l'amassa les còrnas, fèi que dire: «Ramèl e Mascarèl, ara nosati, i cal anar!» Coma aquò. Malerós, aquí buòus s'estirèron, te demarrèron aquò coma un rire. A tot le monde siaguèt ebloïdi de la faiçon qu'aviá parlat ai buòus. E ò, ò. E èra la pressa. Apèi èra la batusa per la bastar. Mès èra pus inchi, pus injust. E ò. E aquò, ara ne revenguèron pas, eh. E la menèi allà chez mon oncle. Ah non, èra plat. Chez parents là-bas. Mais quand même, ça monte un peu. E l'an placé là. Oh, oui, bon, coma que n'i aviá pas. Aquel, mès la faiçon qu'aviá de parlar. Coma aquò. I passavi pas jamai darrèr, eh. Èra lo parelh de papà, aquò, eh. Mès ieu, quand le preniá per fèr un còp d'uèlh, èra a ieu qu'aviá a fèr. Ah, èra polit, eh. Mès de veire aqui buòus, me la, le ventre just, oh, parce que caliá que tirèsson, eh. Mès aquí, le cap, totes dos amassa, eh. Èran a peu près del mème pes, èra d'un parelh de buòus qu'èran nascuts a l'ostal, e levat, èra un parelh de buòus, eh.